Ukuba bendizawushumayela inkqubo yethu eqhubayo kwezi ntsuku zisixhenxe phambi kwamaza asixhenxe, siyaqala ke ngoku. Masithabathe ithuba ndibulise kumntu wonke osibukeleyo nosimameleyo kwiindawo zonke abasimamele bekuzo. Ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu uYesu Krestu, amen. Amen. Igama lam ke ndinguSihle Bonane, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Masithathe ithuba sibulise kuye wonke umntu osibukeleyo kule mini yanamhlanje, kule nkqubo ukuba bendizowushumayela. Sizohamba sonke ke okanye sicela nisimamele kule mizuzwana nje siza kuyithatha. Igama nguAnele wakaMnguni. Sihamba ke nobhuti wethu ubhuti Sakhele. Uya kuzibulisela ke. Mandibulise nam kubaphulaphuli bonke abamameleyo namhlanje. Sicela into yokokuba nisimamele ngobulumko. Enkosi. Enkosi. Masicimelane ke bobawo, sivule le nkqubo yethu ngomthandazo. Bawethu osezulwini, Yise weNkosi yethu enguYesu Krestu, siyaqala ngoku Thixo wethu le nkqubo ilungiselela amazwi asixhenxe nokulungiselela iPasika yonkana. Thixo wethu oyingcwele, sicela wena ke Thixo ube kunye nathi, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi xa ungekho phakathi kwethu lilize Thixo eli silenzayo. Nkosi yethu namandla, ngoko kuyiloo nto Thixo sikucela into yokuba ube phakathi kwethu kwenzele le nto siyenzayo Thixo ibe nempumelelo, Thixo wethu, ngoba siyazi Thixo kwakungenelela wena zonke izinto ziyatshintsha zingafani nendlela esiyiqhelileyo thina Thixo. Sinqwenela loo nto ke Thixo ube khona phakathi kwethu, Thixo wethu oyingcwele, sincedise Thixo wethu xa sizama ukuhlalutya eli lanamhlanje ilizwi Thixo wethu. Wena ubuqhele uba kunye nathi, uzawuba kunye nathi nangoku Thixo wethu oyingcwele. Sikuthembile ukuba uya kusenzela ngoYesu Krestu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Sikwilizwi lesihlanu, sikwilizwi lesihlanu kwincwadi kaYohane ngesahluko seshumi elinesithoba ngevesi yamashumi mabini anesibhozo. Yohane 19 verse 28. Kule iBhayibhile endifunda kuyo, uYesu wayesazi ngoku okokuba konke kugqityiwe ukuba kuzalisekiswe okuxelwe ezibhalweni, waza wathi, ndinxaniwe. Kwakukho isitya esizele iwayini emuncu apho, baza bathi nkxu imfuxa kuloo wayini, bayibeka engcongolweni ekuthiwa yihisopi, bayisondeza emlonyeni kaYesu. Ifundeka ke ngolu hlobo leyo. Ndifunde le? Ewe. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile, ukuze kufezeke isibhalo, wathi, ndinxaniwe. Bekumi ke isitya sizele yiviniga, bazalisa ke bona imfuxa ngeviniga, bayibeka phezu kwehisopi, bayisa emlonyeni wakhe. Xa ngoku uYesu wabeyamkele iviniga. Sikweli lizwi ke bobawo. Kodwa ke lelona lizwi eli ke elithandwa ngabantu abaninzi. Ufike nabantu abangaqhelanga uya kakhulu ecaweni. Umntu athi elona lizwi ndilithandayo lelona lizwi lithi ndinxaniwe. Amathuba amaninzi ke kudla ngokuba xa kushunyayelwayo akukhawuleze kuyiwe kulaa ndawo ethi uYesu unxanelwe imiphefumlo yethu. Ndiyacinga into yokuba amathuba amaninzi sidla ngova kwelo cala xa abantu beshumayela, kodwa mhlawumbi nathi sawufika apho uba into itsho, but Xa sijonge eli lizwi, zintoni izinto ekumele mhlambi sizigade okanye ekumele siziqaphele xa umntu enikwe eli ilizwi, angakhawulezi ukuchaneka? Because once utsibele kwindawo ethile uchaneka msinyane, ufumaniseke into yoba intshumayelo le yakho iphele isaqala. Ngoko ke bendicinga into yoba mhlawumbi ziintoni ezimele sizijonge apha ukuze sibe safe. Mna into endiyicingayo mhlawumbi ingasinceda, kudla ngokuthiwa ke ootishara nina phaa esikolweni uqala kule nto umntu ayaziyo. Ke ngoku kwandule utyhile le isithakeleyo. Mhlawumbi uba sinokuqala ngale into siyaziyo singabantu sonke, ukuthi uYesu apha ungumntu kuqala, and uYesu ukhanga alale, uYesu ubethiwe apha, uYesu ulahlekelwe ligazi. So unako ke ngoku, kwaye kushushu ngeli xesha, unako ukunxanwa kwenyama. So mhlawumbi ke ngoku uba sinokuyiqala apho sikwazi uku-understanda ukunxanwa kwenyama ukuthi kuza njani na, then nezinto mhlawumbi ezinokukhulisa ukholo lenyama, ukholo lenyama. Mhlawumbi singathi ke ngoku xa sisiyisa sikhangela nzulu okuthethwa ile nto ithethwa nguYesu, mhlawumbi singakuqala sikufumane ngcono, singabaleki kwimeko yokuthi uYesu ungumntu emnqamlezweni. Ya, njengoba sebetshilo abazalwane ukuthi apha uYesu okokuqala kwa indlela le ekufundwa ngayo apha, wathi emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile, izinto zonke zifezekile, sathi kodwa apha kuthethwa ngumntu oyinyama. Akuthethwa okokuqala ngomoya. Abazalwane ke bayathanda ukufuna ukungayi-understandi kakuhle into yokokuba uYesu ngeli xesha wayengumntu. uYesu wayesiva kabuhlungu. uYesu wayenayo laa nto kuthiwa sisingqala. uYesu wayenayo laa nto ivelayo yoba umntu xa eza kufa ufuna amanzi. Kufuneka ungamniki amanzi umntu oza kufa kuba uza kukhawuleza abhubhe, noba ebengazubhubha, uza kukhawuleza abhubhe. So uYesu ngeli xesha ebekwilinqanaba lokufa, efuna amanzi uYesu Krestu ngokwaneleyo kuba umzimba wakhe ubusele ukhamekile, ubusele uphile ngokwaneleyo, wakhotheka, wenzeka yonke into esinokuthi mhlawumbe ne-high blood zazisele zikwizinga eliphezulu, neeswekile yayisele ziphakamile kuba umzimba ubufuna ukoneziswa ngamanzi kuba wayesenamanxeba angathethekiyo emzimbeni. Apha uYesu siyavumelana into yokokuba wayengumntu. Izinto ezenzeka emntwini obethwayo, owophileyo, nelanga lishushu njalo, wayengumntu uYesu. Apha mhlambi apha ebuntwini bukaYesu mhlambi ichaza uba mhlambi sizawuqaphela besimane sijonga ubume okanye isimilo esi sakhe throughout le ncoko yethu ngamazwi asixhenxe. Siye saqaphela into yokuba ugqibile umsebenzi ongabantu okanye umsebenzi ebewuthunyiwe. Yilaa nto mhlawumbi umntu xa esebenza, ingakumbi xa ehoye umsebenzi, uye Yonke enye into ingahoywa ingqondo, ingahoywa ngumzimba, ngoba ujonge into yokuba makenze umsebenzi lowo. But ngoku uYesu uthe akuqala uhoya yena, inyama ke ngoku yangona ivezayo into yokuba inyama nayo itsalela kwelaa icala. Ngoku bekusekho abantu ecaleni koYesu, uYesu ebesafowukhase kwinto yokuba makuncedakale aba bantu. Kodwa kuthe mhlawumbi koba mnyama, wabona into yokuba ingathi ndim ndedwa ngoku, waqala wathandazela yena. Ngoku ifowukhasi ikuye, uva nomzimba ke ngoku into yokuba okay, emveni koba uYesu okanye uThixo ebendishiyile ndakhala kuye, ndiyeva ke ngoku into yoba nomzimba wam ingathi ufuna undishiya. So umzimba xa ugqibile ukwenza umsebenzi, ngamanye amaxesha abantu baye babone into yoba umntu uyalamba emveni koba mhlawumbi ebenze lo msebenzi ixesha elide, mhlawumbi ebengaziva kudala elambile, but ke ngoku ugqibile ukwenza umsebenzi. Xa ehlala phantsi kuba ngona amathuba amaninzi umntu kungona aqalayo uziva into yoba ulambile, kungona aqalayo uziva into yokuba udiniwe, ngoba umzimba ke ngoku yinto yokugqibela ujonga wona xa se ugqibile ukwenza umsebenzi. So naye uYesu uthe akugqiba ngoku ufowukhase kuye ngoku, kungona mhlawumbi kusenokwenzeka kungona mhlawumbi namanxeba awavayo into yoba buhlungu kangakanani, because sefowukhase kuye ngoku. Yile nto mhlawumbi ezinye izinto ufumaniseka into yoba umntu ohleli nje ujonge yena kwizinto zonke akonwabi lo mntu, because inyama ilishwa lokuba ugade inyama yile yokuba ihleli iza kutsalela kumadi ongawufuniyo. So abantu mhlawumbi abahleli nje bafowukhase kubo, bazibona zonke izinto abazidingayo enyameni, kanti abantu abonwabayo apha ebomini ngabantu mhlawumbi abahleli nje bayanika kwabanye abantu, bahleli nje bayanika, bazibone sele kukudala into yokuba kodwa kudala ndisebenza. Kodwa umntu ofowukhasa kuye evuka nje uzawufumaniseka imini yakhe ayikho mnandi. So mhlawumbi uYesu le nto egqibela ngaye mhlawumbi usivezela loo nto, into yokuba awonwabi kakhulu xa uhleli nje ujonge kuwe. So ebengazunxanwa mhlawumbi uba ebejonge, ebesaqhubeka nabanye abantu, umzimba ubuzawube unxaniwe wona, kodwa ebengazuyiqaphela loo nto. So ndibona loo nto emveni komsebenzi omninzi, umzimba ke ngoku xa uhlala phantsi ukube ngona kungathi kuyavakala. Into mhlawumbi efika ibe ngumnqa apha kum, yile yokuthi apha emnqamlezweni bakhona abantu abancedwe nguThixo okanye abancedwe nguYesu nabazifumeneyo iimfundiso zakhe xa sisiya kwinto mhlawumbi esithakeleyo ke ngoku. Xa bencedwe nguYesu, bathi ekukhaleni kwakhe okanye ekuthetheni kwakhe la mazwi athi ndinxaniwe, kuthiwa kwawukhona nomfula owawukhona apha ezantsi. Akho nomnye umntu othi uba awukhumbula izinto awakhe wazenzelwa nguYesu. Mhlawumbi athi omnye tyhini wakhupha indimoni kubhuti wam, wakhupha indimoni kusisi wam, wakwazi ukunceda ubani akwazi naye ukumnceda. Acinge nje imisebenzi akhe wayenza, sendibona ndikwazi ukubona le nto imehlelayo. Makhe ndihambe ndiyomkhelela amanzi, sendikwazi ukuhamba, makhe ndisondele ndiyomkhelela amanzi, sendikwazile ukufumana amazwi angowokuphila, because abanye abantu mhlawumbi babengekho physically challenge kodwa babekrwinekile ngokwemiphefumlo. Mhlawumbi abantu abafana nabafundi bakaYesu, kodwa nakubo ababebesondele kuYesu akekho umntu okwaziyo ukusondela amnike amanzi. Mhlawumbi ke yenzeka ukuthi ngamanye amathuba uqhube ubomi bakho bonke. Uzama ukunceda abantu kodwa wawugangxeleka engxakini, kungabikho nanye umntu okwaziyo ukusondela ngazizathu ke mhlawumbi ezahlukeneyo. Kodwa nothi lonke ixesha xa unceda umntu uyakwazi ukuncedakala wena xa udinga uncedo. Mhlawumbi mna yinto endiyiqaphelayo ukuthi xa usenza into uyenzela mhlawumbi uthi ufuna ukuncedwa nawe, mhlawumbi awuzuncedakala wena xa kufuneka uncedakelile. Enye ya nenye into enam endiyiqaphelayo kweli lizwi, uYesu apha uthi ndinxaniwe. Yayiyinto futhi ebonakalisa into yokokuba sekufutshane ngaphambili. Xa uthwele umthwalo usuka kuloo ndawo usuka kuyo, noba mhlawumbi usuka kukuthatha noba uyabaleka okanye uthwele umthwalo ukusuka esitopini uza apha, iiemere eziyi-2, 12.5 zikamilimili eziyi-2, uhamba kakuhle umgama, uhambe kakuhle, uhambe kakuhle, molweni, uhambe ubulisa abantu. Kodwa xa ujikela uzawufika kule ndawo kufuneke uphumle kuyo, uqonda uba ngiyadinga. Zininzi ke nezinye izinto esinoziqaphela emzimbeni womntu xa sele ezawufika kule ndawo kufuneke ndinoyi-understanda nawe mhlawumbi ufuna uzirelive izinto ezinjalo. Xa uzawufika kule ndawo kufuneka ubheke kuyo, kuleli xesha kufuneka ukhawuleze ngayo. So uYesu ngeli xesha le nto yayimbonisa into yokokuba sekukufutshane ngaphambili. Into izama umxelela into yokokuba into ebeyizele emhlabeni akudalanga into yoba izalisekise. Kodwa kweli lithethwa nguMancane yoba phaa phantsi komnqamlezo babe baninzi abantu abatsalwa yilaa ndlela ibheke eKhalvari, ingakumbi kwesaa sixeko kuthiwa iVia Dolorosa, apho kwaqokelelana khona abantu, iziqhwala nabebencedwe nguYesu njalo njalo, njengoba bekhankanya bephaa phantsi komnqamlezo. Futhi uYesu yayingabasithelanga loo nto. Wajonga uYesu waqonda into yoba makhe ndizibhengeze, ndijonge into yokokuba ubani umntu ozawusikwa yinceba. Wathi ndinxaniwe. Bonke abantu abebekhona wayebancedile, iimfama, iziqhwala, ooNikodimo abebephaa bafika ngobusuku nabanye abantu, zange bakwazi ukumnceda uYesu. Le nto kum ifundisa into yokokuba ubulungisa obenzayo sulindele into yokokuba ungaphinda ubuyekezwe ngawo. Lindela nento ithi ngamanye amaxesha xa izikhonkwane zomnqamlezo zikubambile, iimbandezelo ke ukutsho, ukhale wena ufune uncedo lomzimba. Ukuba uYesu Kristu ngeli xesha athi ndinxaniwe, amehlo akhe ayangqamana nomnye umntu owayekhe wamnceda, kodwa athathwe wanomjojo wajongisa amehlo ezantsi. Baninzi ke abantu abanjalo ebomini. Uthi xa ubanjwe zizikhonkwane zembandezelo, umnqamlezo, ufuna uncedo, uqale kujongise ezantsi lo mntu wena wawukhe wamnceda. Ube ufuna uncedo nyhani, ube uwafuna nyhani, ube uwafuna nyhani amanzi, because umzimba uthetha indima yawo. So izamane ngamanye amaxesha nokuvuselela izazela zabantu. Ungafane wena ube ngumphathi okanye uphangele kuloo ndawo okanye wenze loo nto, undiqeshe mna ndiphangele kule department yakho uphangela kuyo okanye undincede kuloo nto. Kodwa xa kuhlaliwa igqugula lokungcola ngawe, Ndizaba ngowokuqala, ndilibale into yokokuba le ndoda lena yayikhe yandinceda le, yandifaka emsebenzini. Uyayibona loo nto leyo? Ze ngoku wena xa usengxakini ndingakwazi ukukumela, ndithi noba iinto zithini, soze ibila. So uYesu wayefikelela kweso simo sokukhanyelwa ngabantu, ungakwazi ukunceda xa kufuneke uncedile. Mhlawumbi njengoba ndinimamele nobabini, kuthi qatha into yokuba mhlawumbi uYesu usenokwenzeka mhlawumbi wayenza ngabom kwale ukwenzele athi xa ehambayo ashiye into ethi ningabathe umntu ngokwendalo yakhe akanawuthembakala. Ngoba besinothi mhlawumbi xa sishumayela ngento nepasika phakathi, sithi ngenxa yokuba sancedwa nguYesu, ngenxa yokuba izono zethu zathethelelwa ngenxa yokubethelelwa kukaYesu, ngoko ulindele wonke umntu okholelwayo ekufeni nasekuvukeni kukaYesu angakujikeli lo mntu okanye lo mntu angakungcatshi. Kodwa le isilumkisa into yokuba kwizinto zonke ezilungileyo azenzayo uThixo okanye ozenzayo ebantwini, kukho into enokwenzeka yokuba abantu bangathembakali sekunjalo. So kuwo wonke lo msebenzi, epasikeni sishumayela ukuxolelwa kwesono, kodwa ukufa kukaYesu ade ayongena engcwabeni kuveza ubuthathaka bomntu okanye ukungathembakali komntu, because abantu maninzi amathuba apho bebenonceda uYesu ngenxa yezinto azenzileyo ngaphambili, kodwa endaweni yokuba abantu bakuncede, abantu bazawufike bakufake iwayini elento, iviniga elento endaweni yokuba bakunike amanzi. So iyenzeka loo nto. So thina as abantu mhlawumbi abamameleyo ngepasika, ze singabi nengqondo ezaba nethemba kakhulu ebantwini. Mhlawumbi ithemba lethu lelokuba uThixo uyamnceda umntu, but ngenxa yokuba siyive sonke iindaba ezilungileyo, loo nto ayithi ungakwazi ukuxhathisa ngomnye umntu, ngoba umntu ujikele uYesu embona apha phambi kwakhe into yokuba nantsi into eyenzekayo, ndingakwazi noko ukugqithisa amanzi because lo mntu uyafa. Because ngamanye amaxesha kudla abantu, umntu ozawufa kudla ngothiwa makanikwe yonke into ayifunayo. Ngamanye amaxesha abantu bazichaza sebezafa izinto abazinqwenelayo. Ndinqwenela nibize ubani ibe nguye oningcwabayo, ndinqwenela nindinxibise into ethile. Abantu bazenze ezo nto, kodwa apha uYesu uyabonwa into yokuba selezafa, ngumnqweno wakhe mhlawumbi wokugqibela lo. Kodwa abantu kuloo nto kwasuka akwabikho inceba ebantwini, badicide into yokuba mabaske bamnike le nto angayifuniyo. So kungabekela phi ke ngoku xa inguwe wena? Because ingxaki yethu kukuba siyathanda uthandwa ngabantu, nezinto esizenzayo sizenzela into yokuba ndijonge into yokuba okay, uba ndithetha kanje uMancane uyanqwala intloko, uba ndithetha kanje uTasethu uyanqwala intloko, so ndizawulungisa indlela endenza ngayo ukuba abantu bandithande. But xa abantu beziveza into abayiyo, abantu abaninzi bayophuka ngenxa yokuba abayiqaphelanga into yokuba umntu kakade yinto eza kujikela kwalapha endleleni. Ithi phayana kulaa vesi ingentla ekubonile ubana okuthethwe kwizibhalo kufezekisekile. Wathetha ke la mazwi athi ndinxaniwe. Xa sijonga, I think nguIsaya 53, ndandindedwa esixovulelweni, Ndasixovula ndinomsindo, akabikho namnye umntu ondincedayo. Ithi loo nto zikhona izixovulo ozixovula wedwa, as much as ubana umsebenzi obonakalayo ebantwini uwenzile, umsebenzi obonakalayo ebantwini physically nasezingqondweni zabo naselukholweni labo ubonakalayo, kodwa xa ukhala kubo bangakwazi ukuthi bakuncede ngezinto ezibonakalayo, mhlambi bancame izinto zabo. As much as bana sake besike sabona apha eSouth Africa kwiminyaka emibini okanye emithathu egqithileyo, when uPresident uZuma esiwa etrongweni, abantu bancama izinto zabo. Bakhona ke abantu abaqinelwa ziintliziyo besoyika ezo zinto bazoyikayo, okanye bevalwe zezo zinto bazivalayo. So izinto ungazenza wena ngentliziyo yakho yonke, ungazenza wena ngomoya wakho wonke, kodwa ayizishifta ifocus yakho ukuba le nto ubuyenza ngentliziyo yakho yonke. Xa udinga uncedo, xa ndidinga uncedo kuTaseyida, ndimlande ukuthi wena kaloku uyakhumbula ngokuya wawuxakekile ndakwenzela u-A, ndakwenzela into ethile, wena ngokuya wawuxakekile ndakwenzela into ethile. Sometimes ngokulanda umntu mhlawumbi umlande kuba ubufuna uncedo, wena wawumncedile, mhlawumbi indlela yakho ke ngoku lena bekufanele ukuthi uyihambile isulungekileyo, uyayimosha ngokwakho ngokuthi uzilwelwe kwezinye iimeko. Simbonile embiza uThixo ngaphambili, waphendula uThixo ngomzuzwana, kodwa ngoku xa ebhekisa ebantwini, which means inceba kaThixo yona ayifani neyabantu, because abantu bayakwazi ukuzilazila xa kufuneka uncedakele. Nento endiyibalelayo apha, kuthiwa kwakumi isitya mos apha sinento enehisophi neviniga. Funeke siyazi into yokokuba ekuphileni kwethu abantu abazasonzakalisa ngabantu esasikhe senze inceba kubo. Loo nto ke funeke ngabantu owawukhe wenza ubulungisa, ngenye imini basezawuthi wena uxakekile ulindele ukuhla, sikakunike iviniki, into emuncu ingasoze yamkeleke. Loo nto isibonisa loo nto apha, ngoba ubomi bukaKrestu ayibobomi bokunconywa, ayibobomi bembuyekezo entle, kodwa nakuthi thina abantu abaphilayo yilindele into yokokuba uthi wena usengxakini, usuke lo mntu wena mhlawumbi wawukhe wamnceda kwinto ethile, ibe nguye ozawuhlala kumayele enqamdaka. Mhlawumbi ungathi uphuncukelwe nangumphefumlo ngenxa phakathi kwabantu abaqulunqa ngobomi bakho, kubekho umntu owawumenzela eyona nto yakhe yankulu emhlabeni, akubuyekeze ngeyona nto imuncu, kuba lo mntu wayenganyanzelekanga into yokokuba anike uYesu umntu onxaniweyo enxanelwe amanzi, umzekelo, njengoba sesithi wayengumntu, amnike yena, amnike iviniki, izawufika yenze ntoni na emzimbeni wakhe. Kuthiwa kikhona nesitofu ababefuna into yoba asele uYesu ukwenzela into yokuba angazukubuva ubuhlungu obu abethwa bona, kodwa wayilandula uYesu. Le yayiyokumntlonta. Sisezawuntlonto abazalwane nathi ngenye imini, Ngumntu owakhe wathi ndinayo into ethile ndingakwazi ukunceda, kodwa useza kuklonda ngenye imini. Ngenye imini useza kwenzela okubi. Inayo indawo nam le ndawo efuna ukundonzakalisa, le ndawo ethi bamnike uYesu ivinika kodwa umntana wabantu unxaniwe. Bakhona abantu izinto zabo ezazibahambela kakuhle apha ebomini, zibahambela kakuhle, kodwa bangathi into yokokuba izingabuyela esiqhelweni bafumane abancedi babo, kodwa ngabona abanyusa ivinika. Eyona nto endiyiqaphelayo ukukhohlakala komntu, ide yayinto embi ukukhumbuza umntu into yokuba kaloku Tasita bendikubolekile i-50 rand. Imbi loo nto, kodwa ndisengxakini ngoku. Ndiyakubona into yokuba kwathiwa epalamente ndakunceda wena. Ndiyakubona into yokuba ungakwazi undinceda, kodwa indlela esiphila ngayo ndiyimosha yonke laa nto bendikhe ndayenza, noba bendiyenza ngentliziyo yam yonke, into yokuba ndandikhe ndakunceda, yile nto ndibalekela kuwe. But umntu loo nto, umntu xa unomkhumbuza kanjalo, umntu angavela athi tyhini kanti wawuyenzela loo nto, ingavuseleli isazela sakhe umntu loo nto, but ibangela into yokuba ayibhebhethe yonke le nto kule nto, ade ibe ngathi laa nto uyenzile zange imncede nokumnceda. Indlela esizenza ngayo izinto siyalibala, kunjalo nje asifuni nokukhunjuzwa, because xa sikhunjuzwa iba ngathi umntu uyakuthuka xa ekukhumbuza. Kanti ngamanye amaxesha umntu xa esengxakini ezinye izinto uyazithetha, akazithetheli mhlawumbi kuba esithi ndandikuncedela into yokuba undincede namhlanje, kodwa umntu xa esengxakini ngamanye amaxesha kuye kuphume namagama mhlawumbi angazuvela, angazukuhlala kamnandi, kodwa imela umntu wakhe owakhe wakunceda ngaphambili xa esengxakini okanye ekukhumbuza xa ibona ingathi ulibele, ivuse isazela, ingabangeli uzidefende wena, because sinayo loo nto singabantu yokuba hayi kaloku sundikhumbuza, undikhumbuzela, kodwa ke wayekuncedile umntu. Xa ekuncedile umntu, kutheni loo nto ingenawukwazi ukukhunjuzwa? It's not like mhlawumbi ngamanye amaxesha kuphakathi kwabantu. Yabona xa kuphakathi kwabantu ke ngoku mhlawumbi ndizabe ndiyakuhlaza as umntu, hayi ndakunceda kaloku wena, kutheni ngoku izawutshintsha nethoni? But umntu xa umcengayo ngamanye amaxesha ude umkhumbuze, loo nto imela ivuselela isazela. Abantu abanaso isazela, ingakumbi umntu osencedakele. Mhlawumbi ngamanye amaxesha umntu onokunceda ngumntu osesengxakini kunomntu osegqithile ezingxakini, because kukho abantu esibaziyo mhlawumbi umntu mhlawumbi wayekhula efana nomntu wonke, mhlawumbi kuloo ndawo uba kuyasokola, bonke abantu bakhule bonke, but xa bekhula yena mhlawumbi ancedakala umntu, fumaniseke into yokuba abanye abantu ngoku akasabazi ngoba yena uncedakele. Umntu mhlawumbi ngamanye amaxesha oyena mntu uye abe ngcono ngumntu osesengxakini kunomntu oye wancedakala. So kukho izinto mhlawumbi ekufuneke sizigade, ingakumbi kubantu abancedakeleyo ngenxa mhlawumbi yemisebenzi mhlawumbi esiyenzileyo singabantu kubo. Ngabona bantu banosijikela njengoba sowusitsho. Ekugqibeleni utshaba lwakho alinakubulala, because uhleli nje uyayazi into yokuba lo mntu ukujongela kakubi, kodwa oyena mntu unokubulala ngulo ubucinga into yokuba ngumntu osondeleyo kuwo okanye ngumntu ongenakwenza nto. Mna I think mhlawumbi eli lizwi likwajongana nezazela zethu bantu abalapha ezantsi emhlabeni, ukuthi xa wawukhe wancedwa ngaphambili ungakwazi na ukumnceda omnye umntu xa izikhonkwane zomnqamlezo, as uTasita ebesebenzise loo mazwi, xa izikhonkwane zomnqamlezo zihleli emntwini kumncedi wakho wangaphambili, ungakwazi na wena ukuthi kuyo yonke lo eso siqhu sikhoyo, kuyo yonke loo nto ebebesithi kuyo mbethelele emnqamlezweni, kuyo yonke loo abo bantu bebemticela, abo bantu bebembetha, ungakwazi wena uphuma kulo kweso sigqubu sikhoyo, ukwazi ukuthi uyokha amanzi, ube uphume poqo uyokha amanzi, okanye ukwazi ukunceda umntu owayekhe wakunceda. Mhlawumbi kuyafuneka kule Pasika ke sijongane, okanye umshumayeli ajongane nezazela zabantu, anyole izazela zabantu. I think mhlawumbi eli ilizwi ukuba linoshunyayelwa kakuhle, mhlawumbi singaphuma singaxabene, sixabene, kodwa ibe yinto umuntu xa efika endlini afike akwazi ukuzilungisa, because ingathi ngoku libheka straight emntwini, lilungisa ukuhlala. So ndithi ke make siye ezazeleni zabantu, sincokole nezazela zabantu ukuthi wena umuntu wakhe wancedwa, uyakwazi mhlawumbi uyabona ngoku izinto zakho sezikuhambela kakuhle, kodwa ngoku ufuna ugxothwa umuntu emsebenzini ngenxa yakho, okanye nawe ukhona kwelo yelenqe, kodwa wawuncedwe kwangulo mntu ukuze ungene. Nalapha esixekweni bakhona abantu abangahlelanga kakuhle ngenxa yakho, kodwa xa okanye ngoku wawunengxaki yayinguye oyena mntu wayekudifenda ngaphambili. So wena ke ungakwazi ukuthi xa zitshintshile itafile ukwazi ukuthi uncede umncedi wakho ngaphambili. Ya, okokugqibela nje mna bendinokuthi mna umyalezo nje ocacileyo, nceda kuba wancedwa nawe. Ngowona myalezo phantsi kweli lizwi umshumayeli anothi xa esenza inantsika i-conclusion yakhe, okanye noba angazakhela nomxholo uyathanda. Kodwa into ebalulekileyo, nceda kuba nawe wancedwa. Namhlanje abantu mhlawumbi badibene bazitshomi, omnye wanceda itshomi yakhe, wathi awubona into yokuba ingathi ubhetere kunetshomi yakhe, wayibekela bucala. Buyela kulaa mntu wayekuzamele umsebenzi, buyela kulaa mntu ngeli xesha kwakungekaphangelwa kowenu, wamane esithi zotya ekhaya. Namhlanje xa kungekho kutya kowabo uhambela kude wena. Buyela kulaa mntu wayesithi wena ukekelelwe sisihlangu, siphelile, nifunda nonke, athi uzudlula ekhaya sikhona isihlangu noko phaa ningasasisebenzisiyo, ube ngumntu obhetele. Namhlanje wena uhamba ngeemoto ezinkulu, laa mntu uhamba ngeenyawo, awukunzima noba ungamkhwelisi, usuke udlale ireyidi emotweni ibe ngathi awumboni. Buyela kuye laa mntu. uYesu emnqamlezweni ufuna into yokokuba sifundise into yoba sibuyele ebulungiseni, ubuyele kumntu owayekuncedile ongasamaziyo, oneentloni, othi noba ugxogwa ngamatye nawe ugibisele ilitye, kodwa laa mntu lulutho ebomini bakho. Bendinokutsho nje banceda kuba nawe uncediwe. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Masibulele ke umntu wonke osibukeleyo le inkqubo ithi ukuba bendiza kushumayela. Masidibaneni ke kwisiqendu esilandelayo, izawuba lilizwi lesithandathu mos elo. Enkosi kakhulu. Bye bye yeni. Bye bye yeni.